Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh, ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tukatih, ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas, Kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Elif, Lâm, Ra, Kitabun enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minezzulümâti ilen-nûr biizni rabbihim ilâ sıratil azîzil hamîd. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sadaka Rasulullah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, sayğılı musulmanlar, er birimiz özümizge musulman degenden soñ, musulman kim olğanını bilmek kerekmiz. Minimum bilgilerni ögrenmek kerekmiz. E bunen beraber de özümiz ögrenip başqalarğa da ögretmek kerekmiz. Ve eñ evelâ bu bilgilerni bizim evlâtlarımızğa, qorantalarımızğa ögretmek kerekmiz. Bu bizim mesüliyetimiz, bizler içün vacip, farz olğan bir şeydir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bu bilgilerniñ temelinde, diniy bilgilerniñ temelinde Allahu Taalânıñ sözü Quran-ı Kerim bardır. Dinimizniñ esas menbası Quran-ı Kerim, Ondan soñra Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir, ondan soñra alimlerniñ aytqan sözleridir. İşte, Yüce Rabbimiz İbrahim suresiniñ birinci ayeti kerimesinde böyle buyura, Ey, Muhammed! Bu kitapnı saña insanlarnı Rableriniñ izininen qaranlıqlardan yarıqqa, aziz, maqtavğa lâyıq Allahnıñ yoluna çıqarmaq içün endirdik. Yani Quran-ı Kerimden, Quran-ı Kerimniñ kelmesinden maqsat, bizlerni aydınlıqqa, doğru yolğa alıp barmaqtır, sayğılı cemaat. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, İnsan oğlu ölgeni vaqıt amelleri kesile. Bu üç amel istisnadır, bu üç amelden ğayrı, sadaqa-i cariye, devam etken sadaqa, faydalanılğan ilim, fayda ketirgen ilim, ve oña dua etken hayırlı bir evlât dep buyurmaqta. Aysa, em ilim qaldırmaq özümizden soñra, em de evlâtlarımıznıñ hayır duasını teminlemek içün, elbette ki, dinimizni ögrenip olarğa ögretmek kerekmiz. Yüce Rabbimiz Allahu Teala Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ vastasınen bizge Quran-ı Kerimni, Öz sözüni endirdi. Bu muhteşem bir kitaptır. Bu kitapta vaaz şeklinde bizge ayatımıznıñ manası, yaratılışımıznıñ ikmeti, bar oluvımıznıñ ğayesi, ne içün bu dünyada barmız, mına bular episi añlatıla. Ve kitap, bu kitapta Allahu Teala öz sözlerinen bizge ifade ete, bildire ki, ayatımız imannen mana qazana. Kim iman etse, onıñ ayatında, onıñ ayatı manalı ola ve o insan savap qazanması mümkündir. Ve insan qulluqnen yücele, yani Allahu Tealanı Rabbimiz dep tanığandan soñ, bir insan Allahqa qulluq etse, Özüni qul yerine qoysa ve Allanıñ emir etkenlerini yapsa, o vaqıt insan yücele ve daa da yüksek derecelerge yetmesi mümkündir. On dört asır devamında, on dört asırdan ziyade müminler Quran-ı Kerimni, Allahnıñ sözlerini aqıllarına, zeyinlerine, göñüllerine naqış eteler. Em ezberleyler, em o manalar doğrunda yaşamağa tırışalar. Quran-ı Kerimde aytılğan er bir ayetke, Allahnıñ er bir sözüne musulmanlar iman eteler ve sevginen bağlanalar, istep bu ayetlerniñ aytqanlarını yerine ketireler. Quran-ı Kerim, Allahu Taalânıñ kelâmı, kitabı, sözü, hidayet rehberimizdir, bizge doğru yolnı köstere, qurtuluş sebebimizdir. Doğru yol köstergenden soñ, bu dünya imtianından keçip, Allahnıñ razılığını qazanmağa yol aça ve cennetke barmağa yol aça. Allahnıñ eñ büyük ediyesidir Quran-ı Kerimniñ ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ büyük mücizesi, eñ büyük mücizesi ve eñ büyük emanetidir. Quran-ı Kerim insanğa eki cihanda, em bu dünyada, em kelecek dünyada doğru yolnı ve saadetni, çastlı, bahtlı olmaqnı ögretken dinimizniñ temelidir. Yani Quran-ı Kerim bizge ögrete, nasıl etip bu dünyada biz çastlı olayıq, nasıl etip kelecek dünyada biz Allahnıñ razılığına qavuşıp, cennetke kirip, anda da çastlı olayıq. Ve oña köre de bu kitap Allahu Taalânıñ ikmetinen bizni Yüce Rabbimizge yaqınlaştıra. Biz Quran-ı Kerimden ayetler oqup, Quran-ı Kerimde aytılğanlarnı yerine ketirip, yasaqlarından uzaq olıp, Yüce Rabbimizge qulluq etip, Yüce Rabbimizge, Allahu Taalâğa yaqınlaşamız, elbet. Bütün bu sebeplerden dolayı, bu sebeplerge köre er bir musulman, Er birimiz keçmişimizni, bugünimizni ve kelecegimizni Quran-ı Kerimge ve dinimizge köre tertip etemiz ve tertip etmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerim vastasınen bizlerge dinimizniñ esaslarını, haramlarnı, elâllarnı, farzlarnı ögretmekte. Buna köre de biz bu kitapnı musulman olaraq, musulman olaraq yaşamağa istesek, ögrenmek ve başqalarğa da ögretmege tırışmaq kerekmiz. Başqalarğa ögretmek içün ise eñ evelâ özümiz güzel misal olmaq kerekmiz. Özümiz Quran-ı Kerim, Kerimni oqumağa, ögrenmege tırışmaq kerekmiz ki, balalarımız bizge baqıp, olar da tırışsın ögrenmege, çünki balalar Ana-babasına baqıp areket eteler, ögreneler. Quş yuvasında körgenini küte, dep buyurıla bizim ata sözlerimizde. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, balalarımız içün misal olayıq ve balalarımızğa bunı ögreteyik. Er bir insannıñ qolundan kele Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenmege ve dinimizni, dinimiz bilgilerini elde etmege. Yani, emekli olğan, pensiyağa çıqqan insanlar bile aman-aman episi bunı ögrenmesi mümkün, ne qadar yaşı olsa olsun bir insannıñ. Aysa, ögrenmege tırışayıq ve ögretmege tırışayıq. Sayğılı cemaat-ı müslimin, biz evlâtlarımızğa, balalarımızğa hayırlı kelecek istesek, eyilik istesek, olarğa dinimizni ögretmek, Quran-ı Kerimni ögretmek kerekmiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte, İç bir ana-baba balasına güzel terbiyeden daa qıymetli bir miras qaldıramağan, qaldırmağan. Eñ güzel miras, bu güzel terbiye. Güzel terbiye dinimizge köre ise, din bilgilerini bermek ve balanıñ din boyunca yaşamasını temin etmek demektir, sayğılı cemaat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yüce Rabbimizge çoq şükürler olsun. Künümizde Vatanımızda, Qırımda Qalay medresesi çalışa. Qalay medresesiniñ üç bölügi bar, oğlan balalar bölügi, qız balalar bölügi ve hafızlıq bölügi. Ve oña köre de balalarımıznı anda bermek mümkünmiz. Anda oqumaları em mektepte oquycaqlar, em din oquvında oquycaqlar. Eger de bu medrese tolıp taşsa, müftiyatımız çareler qıdıracaq daa da başqa medreseler açmağa, sayğılı cemaat. Amma şimdilik biz bilemiz, o medreseler yani tolmay. Tam olaraq tolmağanı içün başqa medreseler şimdilik açılmamaqta. Yani o üç bölükte oquğan talebelerin sayısı o oquv yurtunda oquycaq talebelerin sayısından ziyade degil yani. Bundan da ğayrı, sayğılı cemaat, ancaq medrese degil, bundan da ğayrı er bir cami yanında türlü-türlü Quran kursları, din oquvı kursları bar. Er bir imam, er bir camide, din cemiyet yanında er bir imam Quran oqutması mümkün ve oquta da, eger balalar kelseler, büyükler kelseler. Anda balalarımıznı bermek mümkünmiz, özümiz anda barıp ögrenmek mümkünmiz. Ve bundan da ğayrı, şimdi tatil künleri başlay, aman-aman başladı, mektepler qapaldı endi tatilge ve balalarımız endi boşluqta qaldı. Ve balalarımızğa şu fırsattan faydalanıp, camiler yanında, medrese yanında ya da başqa bir yerlerde din cemiyetler yanında açılğan Quran ve din oquvı kurslarına balalarımıznı, torunlarımıznı bereyik, barıp oqusınlar, ögrensinler dinimizni, sayğılı cemaat, ve başqa musulman balalarınen qaynaşsınlar, başqa musulman balalarnen beraber azçıq oynasınlar, oqusınlar ki, bu cemaat ruhu, musulmanlıq ruhu olarğa azçıq siñsin. Çünki mektepte bizim halqımız, balalarımız çoqusı vaqıt musulman olmağan balalarnen beraber olardan tesirlene, internetten tesirlene ve saire. Bulardan azçıq vazgeçirmek içün balalarımıznı dinimizge yaqınlaştırmaq içün bu yazlıq kurslarına balalarımıznı bereyik. Bu boş vaqıtlarından faydalanayıq ve bizim vazifemiz olğan, boyun-borcumız olğan Quran-ı Kerimni, dinimizni ögretmege tırışayıq balalarımızğa, sayğılı cemaat. Quran-ı Kerim ögrenip, Quran-ı Kerim boyunca yaşap, biz iman ve İslâm ne olğanını, doğrulıq ve namus ne olğanını, şefqat, merhamet, sevgi, sayğı, adalet, qardaşlıq, yardımlaşuv kibi ve güzel ahlâq, dinimizniñ güzel ahlâqı kibi vasıflarnı balalarğa qazandırmağa tırışayıq. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, balalarımızğa ögretmege tırışayıq, özümiz de misal olayıq, örnek olayıq, özümiz de oquyıq, ögreneyik. İşte, Quran-ı Kerimni em oqumağa, yüzünden arapça oqumağa, em manalarını oqumağa, em de añlamağa tırışmaq kerekmiz, elbet. Quran-ı Kerimniñ ayetleri üstünde tüşünip, alimlerniñ fikirlerini, özümiz tüşüngenimiz kibi degil de, alimlerimiz olar nasıl açıqlağan olsa, öyle añlamağa tırışmaq kerekmiz. Quran-ı Kerimden, Allahu Taalânıñ sözlerinden ibret almaq kerekmiz ve ayatımızğa onı rehber etmek kerekmiz, bunıñ içün ğayret etmek kerek er bir musulman. Kelecegimizniñ aydın olacağını yapacaq salih evlâtlar, hayırlı nesiller, hayırlı balalarnı yetiştirmege tırışayıq ki, olar bizim adımıznı, nesilimizni, musulmanlığımıznı bu topraqta devam ettirsinler. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanına köre, Siziñ eñ hayırlıñız, Quran-ı Kerimni ögrengen ve ögretken kimselerdir. Ona köre de hayırlı, eñ hayırlı insanlar olmağa tırışayıq, balalarımıznıñ da eñ hayırlı insanlar olmaları içün ğayret eteyik, tırışayıq. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, men kene hatırlatam, Qırım boyunca camilerimiz faaliyette, öz işlerini alıp bara, işte, camilerniñ er bir ihtiyacları körüle, bir taraftan din cemiyetleri, imamları buna baqalar bir taraftan, ekinci taraftan camilerde türlü dersler keçirilmekte ve biz de bu derslerniñ, camilerimizniñ ayaqta turmasını istesek, camilerimizge yardım eteyik, sayğılı cemaat. Kim sadaqa berip, Öz parasını berip, az da olsa, er bir cuma sadaqa taşlap yardım eter, kim qol yardımınen yardım eter, bir talaqa bir şey olğanda, kim de başqa bir şeynen, meselâ, bir ders keçirilgende cami yanında, anda aşalacaq bir şey pişirip ikram eter, meselâ. Bunıñ kibi, ya da azbarında bir meyva, bir şey öse, o meyvalardan bir qaç tane alıp, o talebelerge berse, Ya da imamğa berse de, imam talebelerge berse, bu da büyükten büyük sadaqadır. Böylece camilerimizni tiriltmege tırışayıq, sayğılı cemaat-ı müslimin, aktiv olayıq, çünki musulmannıñ pozitsiyası er daim aktiv olmaq, dinimiz bizden bunı talap ete. Yüce Rabbimiz er daim Allahnıñ doğru yolunda olmağa, Musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimni, dinimizni ögrenip, evlâtlarımızğa, yaqınlarımızğa bunı ögretmege de nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi tekvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahu an hulefal erba'a, Ebi Bekri ve Umara ve Osmane ve Ali, ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in, ve men tebi'hum bi ihsanin ila yevmiddin, ve anna ma'hum bi affike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslame vel muslimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin. Vahmi havzete-din ve demmir a'da'ed-din. Ve ellif beyne kulubil muslimin. Ve vahid sufufahum. Ve cima' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Ve ansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.